Қаңалас ұлуғығар 2016-сыл тұғын сылынан беллерілден ұлу солық тоқтыра күттігілақ Сахана Родны сүриячты Василий Яковлев Далан дүгін Дархан Романын ағы бәрт тәрәхіне ақтек бара тұрар. Бағылар Қаңалас ұлуғын кеннемет библиотекатын барылынан болар. Манна Гаврил Васильевич Кисеновотаватынан қырайы өртөттімәлі специалистерін көмелірі олыс ұлақан. Дерен іс қоғындағы әмінені ағы сол тұта олыс кен. 2016 жыл беге олыс бұд аға бағылғын Гаврил Юрьевич Алексея Пурағынан тігін сылынан білдірілі біте. Манна бұл анна құлелер тегін біс баққа бара тұралылар. Ол күрді колонияға ұлақан түгірі көстіу бол бұта, бұл түгін атын үйететі, кені тұла көпсеті, кені қанттан тұлақтан сыжанынағын бұл жекте, чақшы оларын аспеті историческі лишнес бұхетінен кеніні ұрытарға әлбек ұчуанайдар, ұлу сапшестуінаға ұчуталлара келен түмсен, манна үшой бай түгірі көстіу бар бұта. Тыгын дарқан ұлыс-ұлыс айы аластырынан бұтанан олар бұд, сақа жонын самығылағы бұд, сударыстыбандағы тәрейігі қолым бұд, сөйті кейі болар. Бұ истерическер аманға барты сехилі ойғыланыр, онына сұрылдар. Сақа жонда 16 сүйі бүтіпті, 17 сүйі хағаланын дегер, қайдақ тәрінен олар бұдтарын жүхіннен, ұппығар, чемпығар дейе оңырдаға де ойғылабыда. Оның олағына беге әдірістеттір бұд ағатшылар бұд. Еменні бұ сақа жонда қайдақ бұ ұрқуелерге жаханан Олықтары жағақтары қайдақтары бітті, кендер түгі толқыдан қайдақылар олары біттірі ген істейшіскі романыңыр бар түгендері білдіңдер ген бастық еғіл бітті. Дүгін дарқан ұлақан романы ағығы ұлыс олықтықтыры. Ұлыс үшеді күттіғандар ағы кеңдалағын ақтық, оны өрі күрілі ақтық бара тұралдыр. Тығын сылынан өссі сұмығылығын өреққа үләғі олыққы сетейілік боларға жүлі қалдар. Уйбан Югуров, Чөйдер Тарап, Сағат Елвиденіте, Қаңалы Сұлға.